Enshumi nkye ehingwire tukakworekaho amakuru okuruga omuri Kanyaryeru omu disiturikiti eya Kiruhura obwo abatuura baatahiriire omutuura bakashenya kandi bakootsya amaju gye barikumuteekateekaho kuba omurogi. Kwonka ninshaba gavumenti ngu eyongyere egume empe amaani kandi empe emikono ahabw'okugira ngu egume neekora ogwayo ahabw'okuba amagara gangye n'eka yangye nibakibahirayo ngu ebyatsiga nibenda kubiita nk'okutema ente, kwita omuntu weena ou baashangaho owangye. Kwotsya eka yangye ey'ahaifo, kukora buri kimwe kyona ekibi ekikwendwa ekibi. Bwanyima y'ebiro bikye eki kibaireho, ab'eby'okwerinda n'abeebembezi bahikire omu mwanya ogu baagiraho orukiiko n'ekigyendererwa ky'okumaraho obutaikirizana ahagati y'embaju zombi n'okureeba ngu abatuura tibagaruka kutwarira amateeka omu ngaro. Ebintu babihima baine entunguuka bakozire eby'amaani baine amamotoka baine za purojekiti ensi egi teine bagaiga hoona obu waaba abantu noobafa busha naanye ninkurembura nontangaaza. Mweteize. N'ente z'obugabe okazaara waija kuzikuza. Oine entete z'abandi. Tiiwe Kanyaryeru yaakyera aize kutebeekanisa omwanya ogw'okubatebeekanisiza. Ku yaahika omukazi yaakaba naamutwara. Osi evidence ei barikwenda tiwaagireeba. Yaahunga yairuka. Reeba DPC osi mbwenu shi nawe n'owa Rwamuranda nawe aine rwango. Nkaba ndi aho yanteerera esimu, yanteerera esimu ati ninkwenda twateeranira aha ishomero eizooba rya sande ati ekinkwenda kukugambira niiwe omwana mukuru niinyenda ngu tuze kwotsya ebintu bya tanyima hoona shi tanyima akaagira ishe kaagira abazaire hariho abazaire baitu Itwe abaana nitwimuka tuta tukaza kwotsya eka ya Tanyima? Tanyima aine ishe, nyencakare ishe takwija kutukomaho omushango. Mbwenu embi y'okuza kwotsya owa Tanyima, ka tubanze twete abazaire baitu. Itwe twine obusaasi, mbwenu twaba nitubashaba, nitubeshengyereza, na Katonda mpade, mutuyambe, mutuyambe, mutuyambe. Nitubashaba abantu aba barokokye turi abwemezi baabo, batwiheho amagini gahaize ekicweka. Baaba batakubaasa barye omu rwamuranda bagyende ekicweka kirare gye. Mwebare munonga. Eky'okubanza abaana baitu bariyo nibafa, itwe turiyo nitufa, noikiriza eishomero eri nogira ngu hariho oratyamire omwana aha? Aa ngu itwe eki ku nogira ngu ija aha notugambira tanyima. Nti tanyima, nti eriizooba nyowe naija kukiikirira eishomero ngu tukayombeka eishomero n'oku twosire tutaine sente n'aba n'aba abazaire oku boosire nibashasha tutakwetesa rukiiko n'oku tutungire head teacher musya nti nikyo nikyo kya aa ngu koma aho ngu nooreeba ngu hati itwe twaza kubaita. Abarikuteekateekwaho beetsirwe omu maisho g'abantu kwegambaho beitu beehakaine ebirikubagambwaho bagumize ngu nibabajweka oruhu rw'embuzi okubariisa engwe. Nyowe ndi omurangi ninteera engoma yangye ngatumwa eki abantu barahwagaho kiri buri nju ekaba erimu engoma ibiri kwonka zoona bakazotsya gakaba gari amaju 13 26 nazo zishiire ahabw'okuba bakaija bayotsya. Ahamwe n'ebinyaatsi ahandi n'amabaati n'emiganda ahandi n'ebidongo eby'emiti. Oraakore enshobe naaza kukwatwa, oraakore enshobe naaza kukwatwa kandi nimuza kukwatwa. Orikukora enshobe ahandi eihanga ritebeekaine mwongyere kurikorera gye mukozese za LC zaanyu. Ezi enshonga zootsire aha muzimanya kwonka ku murikuza kuba nimugamba ngu gavumenti haza hariho gavumenti erikubakira? Mwashanga nk'abatwakinga amasimu aga ebintu biriho hariho ekirikurema gavumenti kandi bacondooza konyine bakamanya ahu ari hariho ekirikurema gavumenti abantu bari aha intelligence eri aha mbwenu twanyima nibakwanga mbwenu shi abantu bakagyenda bataaha owaawe nahurira nibagamba amaju 20 mbwenu tugyende oborekye ekibanja ky'enju nakyo kikasya. Abeebembezi boorekire okukwatwaho ahabw'abatuura okutwarira amateeka omu ngaro n'okwanga kukwatanisa na pooriisi okutereeza obutaikirizana oburikubarukaho omu byanga. Naabagira nti, Waamanya ow'eihembe, ab'obushoboorozi bagize ki? Bariho, kandi ofiisi ezi neekora, pooriisi eri aha, eriho kutureetera obusingye. Kandi omwami Tanyima. Ezi tanyima nigimanyisa ki? Tanyima, tanyima Ruhanga akugarure. Nyowe nareeba amara ga shwaha hati naaza kugamba nk'omuntu. Nareeba amara ga shwaha. Teekateeka. Mukwatane akakoba kenda. Mwihweho ensi erekye kubanaganaga. Kwonka tugire okumanya ebiragiro. Ahabw'okuba ekyo n'ekintu ky'amaani munonga. Ekintu ky'okuhayirana ti kintu kirungi. Ahabw'okuba noobaasa kuhayira omuntu aitwe n'ekindi nangwa otaine n'eky'okukimanyaho. Hati oshange bagye kandi shi ngu akabigamba manya buri ngu akagira ngu naamwita mbwenu yaamwita. So ekintu ky'oku kandi gavumenti neekukwata nangwa etari na pooriisi. Ebingwa orikukiza sitaane amaani ni Ruhanga. Sitaane eriho kandi neita. Neita, sitaane neita eri omu nsi omu. Kwonka Ruhanga we nagikiza amaani. We nagikiza amaani. Pooriisi tekakwasire muntu weena kandi bashabire abarikwetomboita n'abarikwetomboitirwa okugaaniira hamwe okumaraho emikyenjano. Gashakwa Paul Turyamureeba.